Cov no na, cov puav lawv hais tias mob corona na. Corona ces kawj khwb los ntawm cov puav no ntag. Nej saib os, nws muaj mob corona tej no ntug tas li no, tej no nws khi tas khi noj khi kaw no ho, tej tug nplaig no tseem ntev no. Nej saib zoo zoo seb. Tuag ces nplaig tawm li no. Cov no cov mob corona tuag peb mus khaws los na cov no. Nim tej tes no, tej tis no zoo no tas. Tus no tseem tuag tsis tau tu siav na. Corona tseem tab tom nce, tus no tseem tab tom tsam plab yuav tuag tus no. Ho ob tug tom no mas twb tuag ntev lawm os. Lawv hais tias cov phab nyaj corona yog mob los ntawm cov puav no no na, ces peb thiaj li muab cuab los tua pov tseg kom tas tsam ib chim ho lam no kis mus txuas ntxiv rau lwm lub zej lub zos los rau lwm lub teb chaws na. Peb cuab laib coob kawg lawm na, pab no yog tsib tug xwb na, ho peb niaj hnub cuab tau coob lawm os. Puav dai taws ces dai no na. Lawv hais tias puav dai taws na, yeej dai ko taw xwb. Twg twg xav kom muaj zog thiab dai ko taw tau ces noj puav lawm.